Transitando la BR estatal 437, nos vamos a llegar a un hermoso municipio que cuenta con aproximadamente 10.000 habitantes. Imaruí, un distrito más de Santa Catarina. Un bello lugar, una laguna ideal para la pesca, para la producción del camarón, que ya estamos viendo. Estas imágenes hablan de lo que es este hermoso distrito, pueblo de pescadores, un pueblo de azorianos. Realmente para disfrutar un día en Imaruí. Lo que vamos a visitar también es la iglesia San Juan Bautista. Ya estamos en la parte lateral de lo que es la iglesia. Nos vamos a encontrar con dos grandes estatuas, la de San Juan Bautista juntamente con la de nuestro Señor Jesucristo. Podemos ya estar viendo las imágenes y en el medio algo que también los va a sorprender, con aproximadamente 18 metros de altura, la torre de postes de madera para la fogata de San Juan. Las dos esculturas que están en la plaza central frente a la parroquia . Ustedes pueden tener una imagen ahora de lo que es la ciudad en sí. Perdón, ciudad. No es todavía una ciudad, pero es un municipio muy interesante para la zona. Estas estatuas llevaron 8 años de trabajo. En 1950 se comenzaron y se terminaron en 1958. El pueblo de Imaruí fue quien, con su aporte solidario, costeó esas majestuosas obras de arte en símbolo de fe. Ahí podemos ver la torre
de postes de madera, como le decía, de aproximadamente entre 15 y 18 metros de altura. Todo para la fiesta de San Juan, la fogata de San Juan. La laguna se encuentra a solo 200 metros de la plaza central, haciendo del municipio de Imaruí un lugar espectacular para visitar, recorrer, disfrutar de unos ricos camarones, de esta manera vamos terminando ya este recorrido por la iglesia San Juan Bautista. Espero haya sido de su agrado. Espero su like, su comentario, y a quienes no están inscriptos, los espero y serán retribuidos de la mejor manera posible. Muchas bendiciones para todos, muy buena semana de paz, amor, trabajo y salud.